Hima anui Zeliang program rangkechu tei lu bam, henai hachi paulene ranggai dai kechu tei ze, keraibe hachi kelangbe. Nagaland sorkaripeu Inner Line Permit tei lu kera aide Chümoukedima Niuland na Dimapur District be ga. Deuchu sorkari ne Gaudot Sthapna Bharat Yatra Kohima ga tei kera kie kegai de mlai gai. Na mariki mpau kera aide Naga political hebuak de ziemne henai bam ze, henai hachi pelane. Mâ kenlangge tiak lu, Nagaland sorkari ne lu lu Inner Line Permit, ILP, Chümoukedima Niuland na Dimapur District be ga, Tourism and Higher Education Minister Temjen Imna Along pa lei de sorkari spokesperson ge pa nzene rechi gai kechum category teipuâ kebam kat kena chai December langnai kedua, mi changge haikuie riak herok kechum dauguang lung kedime na December tebi, aide December 1, mi changge haikuie riak herok kechum na November ze 21, mi changge haikuie riak hena hekui kakga guang kelume, ILP keume de ida na PRC teibeu ze peu kedet lu kera aide domiciled certificate dede keu lu bui. Category kechumbe, kei kerei kat ze 22 mi changge haikuie riak hena hekui dua na pechai guanglung kechume penui ILP keumai kesia district be ga bam kerame ziemne, sorkari au digital system ga heta tei hemi gua kebam ILP heta de tei relui lu kera applicant aide application kekai heta dung ziemne aipau ga nchat kebam kepeimena na keledeume, technical teme na helila ketei partnersme, IPL aide mi kena gade mi mengei kechang tei lu bui deucheube ga bam mai kesia rehi gade helila keteime de mai kesia programmed dung de lei de peting mai kesia rehi gade peu lu kera rang gai. Cabinet bene administration na police bede mai kesia leune ILP de teitew ne tei lu kera rang gai district be ga. Gaudot Sthapna Bharat Yatra aide Kohima ga aipau kei ze 23 dau bam kera kie gai, aipau tâ dechai hetum gi kechu ka kera na hetum de penui deudibe pui lei e, political partyme ngkuadung na civil society organizationme dung nlai gai, Minister for Forest, Environment and Climate Change and Village Guard, CL John pa lei de deuchu sorkari spokesperson ge pa lei de mediame dage nzene rechi gai. Article haichumme riak hena kat A be ga renet kegum me de anui Nagame nda gede teiguang kela cabinet bene penui heta tei kera kie kebam de peu ta kedi rang gai. Mariki mpau kera pelane tribal hohos na civil society organization me de ku gai deuchu sorkari ne henai tingchang bam kerei dau deuchu Banquet Hall, Chief Minister's Residential Complex Kohima, Naga political hebuak de ziemne Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton, TR Zeliang, MP hangnana pelane ministers, advisors, MLAs, Chief Secretary kesie heching officialsme deucheu sorkari ga kebam penui ngkua aide ga guang ze lei cheu. Hachi aide News on Air app na YouTube channel AIR News Kohima ga dede ngking dai lu bui. Deputy Chief Minister, Minister in charge National Highway gu TR Zeliang nzene deucheu lampui ziemne resiu gai guang kelume dung chai Chief Secretary, Engineer in Chief, NPWD, Chief Engineer, PWD, NH, Chief Engineer, PWD, R&B, Executive Director, RO Kohima, NHIDCL na Project Sewak, BRO, ga dede guang lu. Deputy Chief Minister lei de Implementing Agency, IA, me da penui ta tei hemi de le lampui tei di lu mai kesia rang gai. Tingrui bam kedine hemeu meu kechu, tangnia lua hung kechu na nhim kechu, NHIDCL kangga kebam kerai de, NH ngkai hekui four lane na NH 02 lampui de kei kerei kekam lebe au lampui kenghung na kenghang de tei ndui di lu kera rang gai NHIDCL me lei de. Advisor Information Technology and Communication, Economic and Statistic and Evaluation, Chitrangkyon Sangtam ne peuchi gai evaluation report aide Implementation of Integrated Child Development Schemes de kechu de Phek District be ga de. Ayushman Bharat de Dimapur District ga na Kisan Credit Card Scheme de Mokokchung ga, Kohima ga de nzene ngkua kechu ga de Sangtam rang gai. Peu scheme dung de chi hemi gua lu kera na teichang kelu ga de deucheume pelane de lei de kemmi ngau lu kera ne heta tei hemi lu kera kechung gai department be de. Haina riakdai hekui Government High School na riak mengei mengei Government Higher Secondary School, District Education Officers na Sub Divisional Education Officers aide offices dung aide Director of School Education laptops ngau kelu tei lu aide Nagaland Education Project, The Lighthouse, Nectar kangga de na SCERT HESET, DIETs, SCERT, NBSE, DICCI na Department of School Education, Administrative Office kangga kebam me de lei de peu gai. Aipau ngkua de Directorate of School Education Office Kohima ga de nzene bam lu Advisor School Education and SCERT Doctor Kekhrielhoulie Yhome ne laptop de school na department be de peu gai. Joint Secretary School Education na Deputy Project Director Nectar Avelu Ruho ne guang keu lu kemak me laishuki district pelane ga de laptop de aipau ke ze ngkai dau me de pedua ge Nectar Office, Directorate of School Education ga de keu lu kera rechi gai. Centre be ne Pro Khalistani Freaks hema ge, aide Sikh for Justice de kechu ma me de, mi mengei ge bandh ka kechu tei gai. Aipau de tei ke gai, Unlawful Activities Prevention Act kangga de ka gai bam lei chiu. Deudibe de tei msia kechu de ziemne. Henai hachi kelangbe ranggai dai kechu tei ze, Nagaland sorkari peu Inner Line Permit tei lu kera aide Chümoukedima, Niuland na Dimapur District be ga. Deuchu sorkari ne Gauduat Sthapna Bharat Yatra Kohima ga tei kera ke kegai de mlai gai. Na mâ reki mpau kera aide Naga political hebuak de ziemne henai bam kechu tei lu ze lei chiu. Hachibe aika de chang kechu tei di ze da.